everyone. Hello, my beautiful people. Is your one and only Lady J. If you have not subscribed, what are you waiting for? Go and subscribe and smash the notification bell. Thank you and God bless you. My darling people, today topic na about one guy wey come dey confess for Iyore, one of Paris platform. He say he no fit do shoroti again. Say people wey dey do shoroti, say na back dem for dey jogodo dem. I come dey say, eh? I first dey hear this thing before. I dey think maybe na rumor or na joke. Until when this man come talk am say he no fit do am again. Say if he do am before, oyibo go dey approach you say make he go jogodo you from back. So does it mean say people wey dey do this shoroti now, does it mean say na back dem dey jogodo dem? Hey, my people. I say I hear this one, e shockalize me o. So does it mean say na back dem for dey jogodo people wey dey do this shoroti? My people, I go put am make una hear am for the horse's mouth o. This one shockalize me o. Hey, hey. I say only me one no go hear this one. Now I say make I come tell my ogbonge people, make una hear the latest o. Say na back dem for dey jogodo people wey dey do shoroti. Hey. Echoroti get sell. Oni me ya like Italy. Ne choroti na roni. Abu we man we we choroti. Choroti, evare bo yan gboli savo, evare ba gbaye choroti en wa kiro, me an ke 20 euro, ke 30 euro, because you know, cause e bo yan ga lo, cause wa do me wan wa gba latrine opa, we ke, we wa go gba latrine, wa di wa, yan ke, okay, noti, e ko si lo ro ba se 30 euro. So, you know, do agbo my spirit, e so we ri e wu yo wa yan ya le wu gi yan wo wa. So, e gba yan we ri o, e ba, me ba we de. Iye ri ewu gi, iye da so bo le wu ri egi ya. Abi jakala jola, e so eru. Eru ni ya o, ewu ya ya o. So, egbe abi mi ri obu lo suru, e so e gbolisa. So, different things. So, you know, what I, o yo. So, egbe abi mi, o de na ko pa. Yo, e worry. Wo na nu vi o we ji na to ga manu e. Ise, ise. Uwe re gbe gi suse. Ise. E ma na wa na mu eje. E ma na wa na se to. Ise. E ma na wa na mi win agbon. Ise. Emi ya fe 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 no pia wo ko gi me no ya mi ogogo be bo na ya ga so wo bo. U ga lwa no ti o ye wu me na. Na we nu ga lo ta wi ye mi ogogo, u ga lwa no ti o ye wu me nu ga li ye ke mi ogogo. O ma no kpokpo, ise, e we re gbe kpokpo we ye ye. Be ni Jesu. O sa ti we. Bye bye. Owe se, come on, we. Iya ni we choroti. So nya gele wa gbo ni san. Wa iwe. Won. Ami mi opa ne gi aba. Wa iwe. Ki ku oke ya. All those nonsense. Wa stop eh. Wa iwe. E bad luck, you know. Wa stop eh. O mama na on side ya we so ten summer. Three. Hello from Italy. Mommy, good evening, ma. God bless you, my sweetheart. Amen. Mommy, good evening. Thank you, ma. I don give me my document. Oh, congratulations. Yesterday, I dey call you, you no pick. Oh. You no be online. I say they give me, I come share my testimony. God bless you, ma. Then I dey follow your prayer. Everything dey okay, ma. Thank God. Congratulations. God bless you, ma. This day time, day time. God bless you. Make our West be. God bless you. Shall be well with you in Jesus' name. Amen. Amen. Mommy, I get salt and olive oil. Mommy, you pray for me, ma. I use the name of God to bless this olive oil and salt. Amen. When you use this olive oil and salt, you will begin to receive miracle blessing in the name of Jesus. Amen. God bless you. Remain blessed. Amen. Mommy, I want me, members give me advice. You get wetin dey my head, Mama, I no fit understand. I say me member give me advice, Mama. Wetin be that one? Mama, I get one friend boy. Since when, 1 year now, na fresh. But I get one Benin boy. He don get baby for Nigeria. Me don still get one baby. The boy like me well well, but that French boy, they say na French, but the thing come get as e take dey. Me and the boy now don stay 1 year plus, but me and that Benin boy never stay. You and the Benin, you and, wait, you and the Benin boy, una don stay together. See, but yes, the boy dey nice, he dey caring. He no get problem, but that French boy no wan gree leave me. Because me and the boy don still stay 1 year now. But me and the Benin boy no wan still stay. But the French boy no get baby because he no dey hear English. The boy no dey hear English, he no know how to speak English. Na only Italy dey speak, Italy, Italy, Italy. But if me and my people dey talk, he no fit talk well, he no fit explain. My mommy say, why I go live that kind life, this kind of thing? My mommy come dey tell me say e dey nice, e dey care. You understand? No, I tell am say no. Na because Now, which one your mommy support? Ma? Which one your mommy say make you follow? Na the Oyibo abi na the Benin boy? No, the French boy. Now your mommy say make you follow. My sister, not my mommy don late. Now, But my sister, na your you know say na you wear shoe. No need to give you advice. This matter is very simple. No be all matter that they give public, you know. My public, my member too take quality. So you get the kind thing. You go fair reach my hand. If I see the way e be, now I go come say make dem come talk. But this one now no go reach their hand. Na me go talk am. Na you wear your shoe. Mommy, thank you, ma. Listen to me. Thank you very much, Na you wear shoe. Na you know where e dey pain you. Sit down well, make you reason out the one wey go favor you. No be say tomorrow you come dey cry say, na you remember, na dem say make I leave my Igbo, or na dem say make I no more follow the boy. Put up prayer before you go decide. Okay, ma. They call two of them name. Anyone wey no go favor you forever, may God drive am away from you in the name of Jesus. Amen. Okay, bye bye. Okay, mommy. God bless you, ma. Bless Thank you, ma. Too. Abi, a message te sekenu waje. Oka sekeni mejene. A message ya wa munu wa. Wa gbera ukpo nine. We no na wa jena we wa do contribute o local gbena. O friend arun eva. Deni ya lele bo. Ne yo e no lele. Okwo no lele okpi eva no ma e no ma ese. Unwe go kwo ni o ma reason we. Oje teti ya we mi eme nwa. Aso awu me nwa. Okeke nu we nu alele. Hello, God bless you. 3, 9, 3. Ma ono ma gwa ye me na. Hello. Hello. Hello, God bless you. God bless you, ma. Ẹgbẹ́ ma, ọ̀rẹ́ tó. Hello, we wo judge. Mama, ẹgbẹ́ ma. E wa to lo enu ya watch me. Orí ẹ̀ tẹ̀ hìn. Ko. Mama, láwo wo ẹ ní mẹ́ta ẹ̀ hìn. Lo enu ya watch me, lo e. Hello, mama. Wẹ́wẹ́ ní sá. Lo enu ya watch me, lo e. Ise mama ní sá. Hello, God bless you from Ghana. Hello, bonjour, I talk by. Ise osai tinwe.